Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dan tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bantu channel kami dengan cara subscribe dan tekan tombol lonceng kalian. Terima kasih. Semoga kisah ini bermanfaat. Pulang sholat, pria ini dengar suara aneh di rumah janda. Saat diselidiki, ternyata diceritakan Akil, nama samaran, merupakan seorang yang rajin beribadah. Tak hanya itu juga, pandai dalam membangun usaha sehingga memiliki pabrik pembuatan keripik pisang. Meski demikian, ia tetap tak lupa setiap pagi sebelum melihat kantor, dia pasti akan melakukan sholat duha terlebih dahulu. Meski jaraknya sekitar 1 kilometer, Akil akan jalan kaki dengan tujuan sambil olahraga. Selesai makan sahur, kebiasaannya kemudian aktivitas ringan untuk meningkatkan imun tubuh. Pagi itu keadaan sepi, orang-orang sudah bekerja. Akil sambil jalan santai pulang ke rumah. Namun ketika melewati rumah janda di kampungnya, ia mendengar suara aneh dari dalam rumahnya. Merasa penasaran, akhirnya dia mencoba mengetuk pintu. Setelah beberapa saat, ternyata tidak ada jawaban, namun berisik di dalam rumah. Alhasil, demi memuaskan rasa penasaran, dia membuka pintu yang agak sedikit terbuka. Di dalam rumah itu, terlihat pemilik rumah duduk ketakutan, seperti ingin meminta tolong. Akhirnya, Akil masuk rumah dan ternyata rumah janda itu sedang dimasuki maling pagi-pagi di bulan puasa. Akil berupaya menolong serta memanggil warga sekitar. Saat maling berhasil ditangkap, Akil berusaha mengendalikan amarahnya lantaran ia ingin menentang dan memukul sepuasnya. Untung ingat jika puasa. Akhirnya, dia menyerahkan kejadian itu pada pihak berwajib. Sungguh, Akil pemuda yang luar biasa. Meski marah, masih bisa mengendalikan diri dan emosi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dan tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bantu channel kami dengan cara subscribe dan tekan tombol lonceng kalian. Terima kasih. Semoga kisah ini bermanfaat.